Bajka z Hiszpanii o tablicy. A folk tale from Spain about a blackboard. Był sobie raz chłopiec, który szedł przez malutki lasek i znalazł wielką tablicę, która wisiała na starym pniu drzewa. Once upon a time a boy was walking through a little forest when he found a big blackboard hanging on an old tree trunk. Ona była kompletna, zawierała nawet pudełko z kredą i ta kreda na końcówkach wysyłała iskierki, które wzlatywały w górę. It came complete with a box of chalk pieces and bright sparks were flying from the tips of every piece of chalk. Chłopiec wziął kawałek kredy i zaczął rysować na tablicy. The boy took a piece of chalk and started to draw on the board. Najpierw drzewo. First a tree. Potem króliczka. Then a rabbit. Potem kwiatek. Then a flower. Magicznie, kiedykolwiek zakończył jakiś kształt czy postać, stawała się ona żywa i wyskakiwała z tablicy. Magically, whenever he finished a figure, it came to life and jumped out of the board. Niedługo potem to miejsce stało się cudownie zielonym i żyznym lasem, pełnym zwierząt, szczęśliwie bawiących się razem. Before long, the place had become a wonderfully green and fertile forest, full of animals happily playing. Bardzo podekscytowany, chłopiec również dorysował rodziców i braci i siostry, które miały akurat fajny piknik. Excited, the boy also drew his parents and brothers and sisters enjoying a picnic. I mieli kanapki i różne mięsa with their sandwiches and cold meats. Narysował również papierowe talerzyki i puste puszki sardynek, które zostały na ziemi. He also drew the paper plates and the empty tins of sardines left on the ground. To zawsze wydarzało się na ich piknikach. Which always happened on their picnic. Ale kiedy te kawałki śmieci ożyły, but when these bits of litter came to life, stało się coś okropnego. Something awful happened. Wokół każdego papierowego talerzyka i wokół każdej pustej puszki dany fragment lasu robił się szary, a ta szarość zaczynała szybko się powiększać wszędzie po trawę, na kwiaty, na zwierzęta. Around every plate and every empty tin, the forest turned gray. And this grayness started quickly spreading everywhere, to the grass, to the flowers, to the animals. Chłopiec zdał sobie sprawę, że powodem tej szarości były śmieci. The boy realized the litter was to blame for all the grayness. Więc pobiegł przez las ze swoją gumką do zmazywania rzeczy z tablicy w dłoni, żeby wymazać je wszędzie, gdzie one wylądowały. So he ran through the forest with the blackboard rubber in his hand to rub them wherever they landed. Miał szczęście. He was lucky.
Był szybki. He was quick. I nie pozostawił po sobie ani kawałka śmiecia. And didn't leave a single piece of litter. Las i zwierzęta tego lasu powrotem odzyskały życie. The forest and the animals managed to recover. Ozdrowiały. Bawiły się razem do końca tego dnia. And they played together for the rest of the day. Chłopiec nigdy więcej nie zobaczył tamtej tablicy. The boy never again saw that blackboard. Ale teraz, za każdym razem, gdy wyjeżdża na wieś z rodziną, every time he goes to the countryside with his family, pamięta tamtą przygodę. He remembers that adventure. I jest pierwszym, który zbiera śmieci. And is the first to pick up any litter. I z pewnością przypomni innym, że cokolwiek leży w lesie, może zrobić więcej szkody zwierzętom, niż ktokolwiek mógłby się spodziewać. And he is sure to remind the others that anything left in the woods can do more damage to the animals than they ever would have suspected. Bye!